sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, tung tangkas ma hita manangihon hata ni Debata na gabe songon ojahan di hita sadari on. I ma na tarsurat di Poda 27 ayat 19. Songon halinu ni bohi di bagasan aek, songon i do suman roha ni jolma na sada tu jolma na asing. Seperti air mencerminkan wajah, demikianlah hati manusia mencerminkan manusia itu. I do sahatna. Tung mansai uli do jolma molo boi mangarajai roha dohot pingkiranna. Halak na boi mangarajai pingkiranna, mangarajai pamanganna, mangarajai langkana, tung mansai bagak do pardalanan ni i. Alai halak na so boi mangarajai tanganna, na so boi mangarajai pamanganna, na so boi mangarajai pingkiranna, na so boi mangarajai rohana, i do na madabu tu hamagoan. Ndang pola maol di amang hamu dongan. Taida ma jolma na so boi be mangarajai hagiot-hagiotna, sehingga ia bisa punya hutang miliaran. Ala naeng mamora imana hatop, sehingga ndang boi dirajai hagiotna dohot rohana. Naeng hatop imana parpangkat menghalalkan segala cara. Gabe sude ma diulahon korupsi. Naeng hatop ibana boi memiliki harta yang menimbun sebanyak-banyaknya, boi do gabe melakukan kolusi dohot angka na asing. Bahkan songon i do di partingkian on, godang halak na songon i. Na so boi mangarajai langka-langkana, na so mangarajai ngoluna. Alai didok Raja Salomo ma di poda on, songon aek do i, lapatanna cepat mengalir. Molo ndang boi tabayangkon manang na so boi tarajai be roha, pingkiran, pamanganta, ngolunta, pingkiran, pamatang hidup kita ini, molo ndang boi be tarajai di amang hamu dongan, aha ma, songon halinu na laho mate nama hita. Ndang pola ganjang dohononta. Akibat manusia tidak bisa menguasai hati dan pikirannya. Taingot ma, godang ma ro pangunjunan dohot hamaolon na dohot i. Alani supaya kita waspada, supaya kita tetap menjaga hati, sian rohanta on do sude. Sian roha on do sude bermuara dari hati. I do umbahen na i do angka i. Jaga ma hatimu. Manjagahon rohanta on. Sian on do angka na haruar i pe, angka na tahatahon i pe, angka na tapingkiri i tung bersumber dari hati. Jala molo taulahon pe angka na dosa i, perselingkuhan, perzinahan, mencuri, angka na maralo tu patik Debata, taingot ma, itu semuanya lah dari hati. Tung so niulahon ni pat do, tangan do i, molo ndang dioloi roha. Tung so tarulahonna do i ketika tidak bisa, ketika hati kita terpaut. Alani do rohanta on do sude amang dohot hamu inang. Sian rohanta on do sude i. Alani ingkon jamot tabahen rohanta i. Asa boi terkontrol, asa boi manat, i do umbahen hata ni halak Batak, manat unang tertunduk, dadap unang tarrobung. Unang adong na tarrobung anakhonta, unang adong hita na tarrobung di amang hamu dongan. Unang adong hita na mate di bagasan dosa i. Dadap ma hita, manat ma. Hati-hatilah, on ma na bagas jamitahononta, hatahononta, lehononta, kita wariskan itu kepada anak-anak generasi muda. Asa sijaga roha, asa dijamot, dijagahon rohana i, itulah sumber segala-galanya. Amen. Mauliate ma Tuhan di Ho, dipangkuli Ho hami Tuhan marhite hataM na badia i. Amen.